Kak, coba lepas bando, terus ikat podenya ke atas, terus pakai lagi bandonya. Ah, siap santuy. Duar, kayak lapangan golf anjir. Kak, coba melotot selama 5 detik aja, apa yang terjadi? Nggak terjadi apa-apa. Kak, coba pakai lipstick menor, terus tanya aku cantik gak ke siapa aja, yang penting cowok. Oke. Anjay. Didi, aku cantik gak? Enggak, menor banget. Ayah, aku cantik gak pakai lipstick menor? Iyalah, cantik loh. Anak siapa dulu, orang anak kaya. Udah. Kak, coba tanya aku imut gak ke keluarga kakak? Oke. Didi, aku imut gak? Enggak, cuma dikit doang. Duduk, kok imut gak? Coba pinjam sedotan. Emang kenapa? Pengen gue liat dari sedotan. Bangke lu. Ayah, aku imut gak? Iya, kamu imut. Tapi satu, nggak boleh manja. Mama, aku imut gak? Imut. Lama banget jawabnya. Udah. Muka dibuat-buat, suara dibuat-buat. Muka dibuat-buat gimana kakak? Muka dibuat-buat gimana sih? Begini maksudnya. Pakai apa namanya? Topeng gitu jadi putih semua. Jadi nggak kelihatan kan kalau ini muka asli. Yang belakang heboh banget. Nih mau kenalan sama yang belakang. Hai everyone, ayo kita bikin TikTok yang heboh bareng. Semua itu biar totalitas atau benches. Ayo. BTW temannya punya TikTok juga atau enggak? Cuma mau tanya suara kamu itu asli atau enggak. Kalau kamu nggak bisa jawab kan temannya bisa jawab. Perasaan aku udah bahas suara itu berkali-kali deh. Aku nggak punya TikTok dan urusan dia mau bersuara seperti anak kecil, mau curut, mau orang dewasa, mau apapun itu urusan dia karena dia yang punya mulut. Oke. Dan kalian juga terserah sih kalau mau menghujat sebagaimanapun ya kalian juga punya hak karena kalian punya mulut dan punya jari. Jadi gunakan itu dengan baik. Taps. Kak, coba tiru suara bapak-bapak. Agus. Kak, coba nyanyi lagu daerah. Siap santuy. Manuk dadali, manuk pan gagahna, parlambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali, pan kakoncarana, resep ngahiji, rukun sakadehna. Anjir, kayak anak SD yang dihukum gurunya anjir. Aku tuh nggak bisa nyanyi. Kak, coba ngomong kelompok tapi kaknya panjang, bisa gak? Siap santuy, bisa dong. Kelompok kakak. Bisa kan? Kak, coba ngomong adult tapi O-nya panjang. Siap santuy. Dol. Kak, coba ngomong bahasa Sunda. Oke. Abdi boga ka anjeun sadayana. Kak, asli orang mana, please jawab. Jadi tuh mama aku orang Sunda, ayah aku orang Palembang, tapi aku lahir di Jakarta gitu. Kak, make up sambil nyanyi dan goyang. Oke. Kimi na tarika ni natte shimai bakito, nanatsu wa jujitsu namata,
sana dreaming ga wasuren Tema kimachi wa setai tasinai bai Kono yame wa samete shimau dalana Aoi kage ga hachikato Goyangnya susah anjir. Kak coba ngomong pakai bahasa Jawa. Siap santuy. Aku tresno panjenengan sedoyo. Aku diajarin sama temenku. Kakak, Kak Fitri. Dia orang Jawa. Hai. Coba kerjain orang siapa gitu yang ada di rumah. Kenapa? Kau minum. Kenapa ini? Itu marjan. Jalan lu pakai garam. Tahu rasa apa? Rasa garam. Kak coba ngomong tangan kosong kalau berani tapi ngegas. Oke. Tangan kosong kalau berani. Anjir ngegas. Nah bener tuh, boleh juga. Sini main, kita nongkrong bareng, kita ngeteh bareng. Ayo sini biar kenal, biar nggak kedosaan hina orang terus. Bilang ayo tapi A-nya panjangin. Yuk. Kak coba bilang ular lari lurus tapi R-nya panjang. Oke. Ular lari lari